Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Oras madita amanginang, naing mulata ma ibadata tapasonang marohata, martang yang nahohomay ita di bagas rohata. Amin. Huria nahina holongan itu hata, marlas ni roha dohita arion, maka lason parningotan arihana naik ni Yesus Kristus, ima dalan hasitongan dot hangoluani. Ia manaik ibana tu banua gijang, dada naik mana di kok kita, alai naung sahat do ibana tuha bangsana, jala mangarajai saliling-lilingna. Tahalas soma hana naikna tu surgo di bagasan puji-pujian dohot roha mauliate. Ala ibana naung manaigi narodo ibana muse mangalap pita. Taukap marohata marsobat tu raja naung monangi, jala naung mangarade inganat dihita, marede mahita sian buku ede nomor 10 ayat 1 ayat 3. Songo sa
Mar hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni to di perbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod do di dok Tuhani, bahenok kudo sogot namonangi rap dohot au hudul di habang sakki. Songonau namonangi jala hudul rap do dambangi di habang sanai. Haleluya. Haleluya, Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus anak nina tumibuli, naung manaik tu banua gijang jala hudul tu siamun ni debata, sai suruh mato di perbadia tu rohanami, asaibana totong mengajari rohanami, lehot tuhami parhaladona burju tuhatam, pargogoi manasida asa totong dirado tinasida ulaonna, jala asa marsahala nasida mangalo bisuk ni sibodisi. Asa tungrarat harajawamu di hasyanganon, paima sude musum peak ditoruni patmu. Sai pamonang mahami saluhutna manaluhut dosa dohot hamatean, mar hite-hiteho, ay hodo namangulu dohot namanggonggomi rap dohot amai, dohot to di perbadia. Amen. Tatangihon ma patik ni debata di minggu parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus, ima sian Markus bidu 10, mamuka sian ayat 10 ayat 15 sahatu 10. Jadi nin nama mandok nasida, laho mahamu tuliat portibion, jami tahun hamuma barita nauli itu nasana tinopa. Na porsea jala terdiri dapotan haluaon, alai naso perseai hona uhum do. Ido sahatna atong ramangidogo gemahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami
mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Atopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata parugugo nasuhatu dosan jala amanami. Ujau hami dogo harmona badiai. Alana tergogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus. Anak ni di bata nagabi jolma alani hami. Namate jala nahehesian namate. Amanaik tu banua gijang doho mangut dihon hami. Asi maroham dihami. Saya patotong madihami roha hamaulate untuho. O to di perbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum masa luhut nabirnit binahin dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomoni roham. Hodo parhitian nina sa asini roha. Saya unang tulak kami. Saya tangihon mahami ho ali di bata ama anak dohoto di perbadia. Amen. Baga-bagani di bata taringot tu hasesani dosa. ICB mangaluhon akan napinilit ni di bata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan Kristus Yesus do naong mate. Alai dadaholani naung mulak mangulu do jala di siamun di debatado ibana mangot di hokita asanga pemma di debatana di gijang. Oh
Tatangi homma hatani di bata, turupuk epistel di pesta parningotan hana naik ni Tuhan Yesus sadarion, tersurat di pesalmen bidono pulalu, mamuka sian ayat 10 1 ayat 20 hita jahama marsoris-sorin. Dolok ni debatado dolok basan, gok akapucu do dolok basani. Puasa say mangiburu hamu ale akadolok natibo do papadolok sion na pinilit ni debata bahin inganana say inganan ni Jehova doi saleleng-lelengna. Maribu-ribu do huretan ni debata, di tonga-tonga nasida do Tuhani, hirasinai di bagasan habadiaon. Nunga manaik po tugijang, di taban hodo na honakaban, nunga maruli si lehon-lehon ho di tonga-tonga ni manusia, nang akan na marbalik, asa maringan di si debata Jehova. Pinuji ma Tuhani ganupari, dokpe di papor satot tu hita, di batado mangurupi hita. Ido sahatna, martua do akan atu mangion hata ni di bata, jala nau peopsa. Amin. Tidak ko maha porseawat tai songon nahina tidak ko nidong atas saha porseaon di sandok portibion rap mahita madok au porsea ide bata hido ama pargugo na suatu dosa na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imati nubuhon di si Maria na gabe-gabean siat di parbadia adorang sohabubuhan
Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, amati tarpajal ibana di hau pinor silang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul di siamun di bata Jahuba, amanai guna suatu dusani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tondi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau extend akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu so akadagin halak naong mate, dohot di angoluan na sora sudah. Amin. Huria nahina holongan ni Tuhata, dihana naik ni Tuhan Yesus, di pasunghul hoddo tuhita, ikorade melepas untuk mengalami naumuli. Di natar hica Yesus tugijang, hirana marsirang saliling na do pakilalaan ni siseani, hirana agoan, ganggu rohana ala guru nagabe haposan nasida, salilengon dang rap bedohot nasida. Songo pakilalaan ni siseani do sipata hita di keluarga. Adong do tikina natoras iko marsirang sian anak konna ala borhat tu pangaratoan. Manang iko tadi konota ngulu naung nyaman lahu majalo ulaun naib baru. Hana naik ni Tuhan Yesus mengajari kita melepaskan dadai ujung ni saluhut. Manaik Yesus tu banua gijang asabui dosauri bana tu nau bidang. Dang be diabati inganan nunga boy ibana ro tu kamarni akayana kota namarukil alani parsiajaran manang pardonganonna. Ro madongani ina dinaloja marhobas di dapur mangaradi si panganon. Songoni nang tupar karejoan ni akka ama na godang mangadopi hamawolon. Tuhan Yesus, papos rohanami di haradionmu, roh jala saur tuhami diganok inganan dohot ulaon nami. Di zamanon jok do tarjorat hita di kehadiran na semu. Rapudul do hita di sada sopa, alai ganup do lalap mamereng namasa sian ponsel nabe. Hana naik ni Tuhan Yesus maju ganup keluarga, asamar siajar taringot tu kehadiran batin. Nang pe dang diida si malolong ta Yesus, alai porsea do hita na adong do ibana. Laus songonima di keluarga, pangajarion haporseaon na umuli, ima molo ganup ruas ni keluarga, makilalahon holong dohot dukungan ni anggota keluarga. Nang pe sopa aduk-aduk bohi hita dohot nasida, molorap di bagasan jalan ni ihot ni tangiang, dang diabati inganan na holang manang do hita marsi haholongan. Ali Tuhan Yesus, paingot mahami toktong, asa hari koton hami mangaraduti persauran ni ihot ni tangiang. Yesus si parmonang nuaing manaik tu surgo, dihot dion hibana do hita sahat tu hasangapon ni jala di jauh hita gabe si tidangina. Alani molo taulahon akaulaon nang penamet-met alai di bagasan tulus ni roha, isarani mangula ulau dijabu sopola marungut-ungut, tangi tuholso manang hoi-hoi ni dongas sabagas, benget mengajari akayanakon, akanauli jala argadoi. Gabe si tidangina dada ikut patu-paut ta ulau nabalga. Gabe si tidangi di tongani keluarga ima. Papatarhon ngolu na maripola ni ojar ni holong ni Tuhan, di tongani portibion nagok kosong, marpamuati rohata diaka hahurangan ni dongan. Ali Tuhan Yesus, patau mahami marhaposan diaka ulau na met-met, asa pasahatonmu tuhami ulau na ubalga. Nuaing dang apalamanot tutaida parngoluon manang geopolitik,
di Portibion. Alai hana naik ni Tuhan Yesus, mangaleho pos ni roha nahot tuganuk keluarga. Dang Portibion ujung ni pardalanata, alai surgodo. Pakirimon sisongonoma margugoihon keluarga, asa unang murah matapor manang pecah, atik pe rongom hamaolon ni ekonomi, jalalam menurun kesehatan. Hai pason, manahak kita dada ala guguhita, alai ala taboto, uluan ni keluarga nasasitong na ima Yesus. Nungamonang jala parade inganan di hita. Parohai mahami ali Tuhan, asa maras ni roha hami makirin, benget ni hapursuhon jala jukul martangiang. Hana naik ni Tuhan Yesus, mangubah panatapata tu tarup ni jabutta. Unang ida tarup ni jabum gabe abat-abat hasasaorta tutuhatta. Alai ida mai gabe harbangan majakon padonganion dohot parlinggoman namanotong siatuhata tu pangi sini bagasta. Taujungi ma ganup ari di bagasat tangiang dohot roha mauliate. Di sido hilalauta ya Yesus naung manaik tu surgoi saimiat doi bana di tongan di bagasta. Ali Tuhan, suruh maton di manggongom hata nang ulau nami, pai baru roha nami, jala topot hami di asimi. Amin.
Sunggul-sunggul di hita, Minggu 17 Mei 2026, di Patu Pahuriata do parmingguan songon nasomal. Sude ruas ni huriata asaroma maddoho di parmingguani, songonima sunggul-sunggul di hita.
Dameni debatan na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati do pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kurian itu hata, hamua kamang do tinang, hata ni Tuhata, turpuk jamita, di pesta hana naik ni Tuhata Yesus Kristus tu banua gijang, ima natar surat sian ulau niaka apostel bidusada mamuka senaya sada saat waya sapulu sada takasma tapayutihut ujahama dihita saluhutna. Nunga sidung nian huwain ale Theophilus barita na perjolui tarengo tu saluhut ulaun doot poda na pinuka ni Jesus. Sahat rodi ari hahicatna dung jolo dipatihi ibana marhiti-hiti tot di perbadia aka apostel na pinili nai dung salpu haporsuhon na tinaun nai di patadapod do dirina mangolu tunasida marhiti-hiti lantadda. Ima na pinatarida honna dirina tunasida leleng ni opak puluari. Dohot makatahon taringot tuharajaon ni debata. Jadi dina domu ibana dohot nasida dipatihima. Naso jadi meret nasida sian Jerusalem. Sojolo dipaima baga-baga ni amai. Na binegemunai sianau ninna. Ai aik do didihon nisi si Yohanesi alai tot di perbadia do
didihonoton Tuhamu tapola piga arinari. Laos disukun akan napungui ma ibana akan ninama. Pajong-jongommu ma sonari ali Tuhan harajau ni di Israel alai ninna mamadok nasida. Dang ro dihamui uboto taonna manang obasna. Nabi Nuhul ni amai guru di wasona sabing. Alai jalo umuna do hagugoon nitod di perbadia nasongkop Tuhamu. Gabe siti dangiku mahamu di Jerusalem, doh di Sadok Judea, doh di Samaria, sahat ro di ujung nitanoon. Jadi dung di dok songoni, tarhicap ma ibana, di pak noti nasida, dungi di holuipi obuni ma ibana sio jolo ni mata nasida. Dina tinuluton nasida dope ibana nalawi itu gijang, nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos namar linang-linang akan nama dok. Oh hamu halak Galilea, ahama sai jongjong hamu mamerengi dopak gijang. Anggo Jesusi natar hica siad labung muna tu banua gijangi, narodo ibana sogut, songon nani idamuna ibana laho dopak banua gijangi. Ido yanggo sahatna, denggam mamuse hujau kami di bahasa Indonesia, sonoma hatani tuhata. Hai Theophilus, dalam bukuku yang pertama aku menulis tentang segala sesuatu yang dikerjakan dan diajarkan Yesus. Sampai pada hari ia terangkat, sebelum itu ia telah memberi perintahnya oleh Roh Kudus kepada rasul-rasul yang dipilihnya. Kepada mereka ia menunjukkan dirinya setelah penderitaannya selesai. Dan dengan banyak tanda ia membuktikan bahwa ia hidup. Sebab selama 40 hari ia berulang-ulang menampakkan diri dan berbicara kepada mereka tentang kerajaan Allah. Pada suatu hari ketika ia makan bersama-sama dengan mereka, ia melarang mereka meninggalkan Yerusalem dan menyuruh mereka tinggal di situ menantikan janji Bapa yang demikian katanya. Telah kamu dengar daripadaku, sebab Yohanes membaptis dengan air, tetapi tidak lama lagi kamu akan dibaptis dengan Roh Kudus. Maka bertanyalah mereka yang berkumpul di situ, Tuhan, maukah engkau pada masa ini memulihkan kerajaan bagi Israel? Jawabnya, engkau tidak perlu mengetahui masa dan waktu yang ditetapkan Bapa sendiri menurut kuasanya. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu dan kamu menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Judea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Sesudah ia mengatakan demikian, terangkatlah ia disaksikan oleh mereka dan awan menutupinya dari pandangan mereka. Ketika mereka sedang menatap ke langit, waktu ia naik itu, tiba-tiba berdirilah dua orang yang berpakaian putih dekat mereka dan berkata kepada mereka, "Hai orang-orang Galilea, mengapa kamu berdiri melihat ke langit? Yesus ini yang terangkat ke sorga meninggalkan kamu, akan datang kembali dengan cara yang sama seperti kamu melihat dia naik ke sorga." Ido yanggo sahatna. Kurian itu hata hamu akamang dotinang masuk mahita muse itu pesta hari hana naik ni Tuhata Yesus Kristus tu banua gijang. Dung tapes tahun parningotan hari hama mate ni Tuhata Yesus Kristus. Dungi hari heheon ni Tuhata Yesus Kristus tapes tahun mei. Di piga minggu na salpung. Takas dope di parningotatta namate Yesus imalau manubus dosata. Hei banasian namate
pabuahon taludo sorop ni hamatiani. Taludo simbolisi di bahin Tuhan Yesus Kristus. Taludo waso banua torui di bahin Tuhan Yesus Kristus. Hehe doi bana sian akan amate. Jala naik nuaing di tapes tahun hari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus tarhicat ibana tu banu gijang. Tapes tahun muse parningotan. Amang do tinang molotadok mulak kita tu panidangion ni haporsyota, ido isi ni haporsyota. Ido isi ni haporsyota di songon si huton Yesus Kristus. Jadi sa sitong na Yesus na sorang ibana tu pertibion, Yesus na mate di hau penersilang manubus sita, nagabi pelian ibana lahu manubus sita siya dosa, Yesus na hehe siya namate lahu pataluhon. Sorop ni hamatean, waso ni dosa, ima waso di banua toru. Yesus na naik tu banua gijang. Paradehon inganat di hita. Yesus na naing roh, na Yesus na masuru tot di perbadia. Lahu songgop tu dirita. Jala Yesus na naing roh dope mana padua halion tu pertibion. Ido molotadokon garis besar isi ni haporsyata halak Kristen. Amang dotinang dihita saluhutna nang pesongoni tadokon isi ni haporsyata alai cupang tado di pardalanan ni ngoluta bahkan di pardalanan ni colma di pertibion aka halak na porsia di Yesus Kristus adong na palipehon, adong na membuat sebuah kesesatan dengan argumentasi, dengan narasi-narasi bahwa padohanna madokon bahwa hak Kristenoni itu hanya sebuah mitos, Nina. Bahwa kekristenan itu hanya sebuah ucapan-ucapan yang tidak bisa dipertanggungjawabkan, Nina. Ala najolo mitologis dui, mitologi Yunani kuno dui, Nina. Udang do halak bahkan sejarawan, bahkan aka politikus, kritikus, dohot aka filsafat, para filosofi mandokon bahwa itu semuanya tidak benar. Pada ditikina, apalagi ditiki Kristen mula-mula, dileot doi pabotohot doi, jalan di sonariope, adong dope, nanaing yang mau menyesatkan keimanan kita bahwa tidak benar itu. Lo jahamu, holani saya dipikiri hamu. Dang adong lapatan na nina. Umbahin adong mana mulak gabe tu ugamona na parjolo. Adong mana gabe ateis. Do takalan nasing dobe. Ido ba di dokon ala karakter mitologis nina. Na pinatomu-tomu ni halak Kristen dui. Na parjoli nina nasida. Ay marojaha siya turi-turiat dui sudena. Turi-turian ni halak Persia, Babel, Yunani, dohot Mesir nina. Ala di paboton nasida, adong dewa-dewa namate jalamula mangolu. Adong di pabotoh soni. Bahkan di pabotoh do apala ala Yunani kuno, tadda halonganga do takasudene. Itu hanya sebagai mitologi. Hanya sebuah turi-turian. Itu hanya sebuah fiksi, Nina. Aima di paboton lain mengganggu haporsiaon ni hak Kristenon. Kamu kamang dotinang marhite turpukon di pabotohon do bahwa kekristenan adalah iman yang berakar melalui sebuah sejarah. Ya, hak Kristenon, hak Kristenota, kekristenan adalah iman yang berakar melalui sejarah. Ala debata mangula marhiti sejarah do, marhiti huriana. Ala molotaida mang do tinang, ai debata do namano pas sejarah. Di topai bana pertibion, ditiki di topai bana pertibion, tubuh mah sejarah. Di topai bana nasa nadong di pertibion, tubuh mah sejarah. Ditiki jolma
marlauk dosa, tubuh mah sejarah. Ditiki di pajongjong jolma menara Babel, tubuh mah sejarah. Lapatanna neng do tamang do tinang bahwa dalam perjalanan ningolu ni jolma, Allah bekerja dalam sejarah dan bahkan Allah juga melahirkan sebuah sejarah. Sikapna, tindakanna, ulaunna menjadi sebuah sejarah di dunia ini. Hidup bain monotorokon mamora doha porsiota sonala Kristek kita. Allah dan melua kita sian sejarah kehidupan di dunia ini. Allah nima amang do tinang molotadoko dangadong nabui be mabain ganggu rohata maka porsiai Tuhani. Karena semua yang kita imanin telah menjadi fakta sejarah. Telah menjadi fakta sejarah. Apalagi di bagasa turpukton panurat niulaun ya kapostel ima si Lukas pabuahon tu sahabat ni debata namarguar Theophilus sahalak pejabat sahalak na berpengaruh di TKI mardok pabuahon nunga sidung nian humain ale Theophilus berita na perjolui taringot tu sude taringot tu saluhut ulaun doh poda na pinuka ni Yesus. Alani di babotohon bahwa hasahatan berita nauli taringot tu Yesus Kristus nunga masa di portibion dada holan turi-turian nih. Dada hola turi-turian. Betul doi mana perantara. Betul doi mana nagabe memuka ulaun di tonga-tonga di portibion. Amo kamang do tinang dihita saluhutna dangan maulo marhite turpukton nunga diulahot Tuhani sude ulaunna. Dangadong be nalipe, dangadong be natading, dangadong be molotadokon naso sikop, nunga sikop di batu-batu kata Yesus Kristus. Ido na pinapotoon ni apostel, panurat ni apostel Paulus tu si Theophilus di bagasan turpukton. Ima sahalak pejabat yang berpengaruh dalam naung gabe porsea di Yesus Kristus. Alani di babotoh do saat rodi ari hahicatna. Ya, ala molo di pabotohon hari hahicita ni Yesus manang hana naikna. Dung jolo di patihi ibana marhite tod di perbadi akapostel na pinili naim. Namar lapata namang do tinang bahwa manaik Yesus hudul di siamon debata ama gabe parhitiyata do ibana. Sikop ma gabi parhitiatta dinanaik tu hata Yesus Kristus tu banua gijang. Alanakin nunga di pasidungi mana aka ulauna laho manobus sita siad dosa. Nunga di poda honibana poda taringo tu barita nauli. Nunga di patupahi mana aka tadda di harajaon ni debata. Di pasikop iban jalan di pabotoni mana ditikina mangulahoni parhitian ni debatado ibana. Alai lam sikop ma di pabotohon dinanaik ibana tu banua gijang. Dia menempati tempat yang dipersiapkan dan dia menjadi nyata, menjadi perantara antara manusia dengan Allah. Molodang naik tu hati Yesus Kristus. Dakiai mana gabi perantara, dakiai mana maring mangingani harajaon ni debata. Dia hanya berada di dunia ini. Aladido taruh nak kini dia sampaikan itu dia naik ke sorga. Jala taido taingat doamang do tinang hatan itu hatta di di Yohanes di turpuk biddu evangelium Yohanes di ayat 2:4 ayat 1 ayat 3 di do songonon unang bocah rohamuna persia mahamu di debata jala persia mahamu diau torop do inganan di bagas ni damang au soi dohonokku mo tuhamu nalau do mangaredi inganan di hamu jala lau peau mangaredi inganan di hamu sai mula doau mangalapamu asarap hamu doh tau.
Odo mangodolhon, ini yang menekankan, ini yang menegaskan Allah itu benar-benar perantara kita dengan Allah. Karena dia menempati tempat yang dimana Allah berada. Jadi kan molotadokon malam togudo haporsiota, semakin kokoh kita beriman kepada Tuhan. Karena tidak ilusi yang terjadi, tetapi fakta yang disampaikan. Yesus sendiri pun mengucapkannya. Bahkan Yesus sendiri melakukannya. Naik ibana tu banua gijang. Alanima di hita saluhut na hamua kamang do tinang molo perantara do ibana. Batu tu akan nariko di hita sari honon ni Tuhani nama. Ala sai di paboto honon na do tu damangi. Sai pabua honon na do tu debata. Dia akan menyatakan dan memeteraikan permintaan kita kepada Bapa di sorga. Karena dia perantara kita. Karena Tuhan mendengar Yesus yang telah menyelesaikan pekerjaannya di dunia ini. Dan dia saat ini berada di sorga. Di sarana mang dotinang ada sebuah cerita di masa perang saudara di Amerika pada saat itu. Ada seorang tentara sedang duduk di luar atau di luar Gedung Putih di Istana Presiden Amerika. Kemudian ada seorang anak bertanya kepada dia, mengapa Bapak harus duduk di luar Gedung Putih ini? Dengan rasa sedihnya, tentara tersebut mengatakan bahwa karena cedera ketika berperang, maka dia diberhentikan sebagai seorang pasukan tentara. Maka ternyata katanya pemerintah belum membayar pensiun dia karena dia tidak lagi bisa ikut berperang. Maka anak tersebut masuk membawa tentara yang mengalami keluka tersebut. Dia melewati para penjaga di istana presiden. Kemudian dan dia dan satu orang pun tidak ada yang berani mengatakan atau menghalangi dia. Kemudian begitu sampai di kantor presiden, anak kecil tersebut berkata kepada Abraham Lincoln dengan perkataan, "Ayah, tentara ini membutuhkan bantuanmu." Hamua kamang dotinang, ungkapan itu memang sangat mengesankan sekali. Karena seorang anak presiden tersebut dangadong na menghalangi ibana. Jala ditangihon presiden itu ibana, bereng joon, dia membutuhkan dirimu nina. Dia membutuhkan bantuanmu. Tabayak ko maamang dotinang Yesus Kristus na hudul noaing na naik tu banua gijangi ima songon na melegalitaskan memateraikan kita, merpangiduak kita, tangi honon ni debata. Ala adong parhitiatta ima Yesus Kristus. Alanima hamu akamang dotinang dihita saluhutna. Molotadoko ditiki sebelum roh Yesus Kristus tu portibion. Memang dangadong boy hita pajupang do debata. Jaladang tarpatupahita pajupang do debata. Bahkan sileholehota songon peliatta tu debata. Mauldo jaloon ni debata. Saya marlauk dosa duhita patupaoni daksikop alai ala Yesus namate gabi pardengganan ni jolma dohot debata naik ibana tudubanua gijang patoguhon parhitiatta tu amai. Jadi alani mata dokon dang adongbe tidak ada yang dapat memisahkan orang percaya, orang yang beriman dengan Allah. Karena Yesus yang naik ke surga
memperkokoh dia adalah perantara kita dengan Allah. Ido bae natadok konamang do tinang lasitutu do rohata maka percaya Tuhani. Karena dia bekerja untuk kita. Nia memang songo sisian nai ditiki di Portibiodo be lilu nasida mabiar nasida bobonosan nasida takut mereka. Karena selama Yesus ada mereka di Sarihon. Karena selama Yesus bersama dengan mereka apa yang mereka inginkan selalu terpenuhi dari Tuhan. Lalu dia naik ke surga. Bagaimana kita? Ternyata Tuhan mengatakan Tuhan tetap manarihon ibana. Allah nunga lam diperkoko. Dia adalah perantara kita atau parhitia kita. Imana parjolo taida marhite turpuk tahun. Hamu akamang dotinang di pesta. Hana naik ni Tuhata Yesus Kristus. Na mangihut muse marhite turpuk tahun di pabotohod do. Bahwa Yesus na naik tu banua gijangi ternyata bahwa yang sebelumnya dia melakukan pelayanannya hanya bersifat teritorial di daerah Yerusalem. Dia hanya yang bersifat teritorial hanya di daerah Galilea. Alai ditiki nama naik ibana tu banua gijang. Maka kalau natado disi dang dibatasi be ruang lingkup ni harajaon ni debata. Dang dibatasi be ruang lingkup ni pangaramotion ni debata. Kalau dulunya hanya daerah Yerusalem tempat Allah fokusnya. Allah marhite sada bangso olap sada bangsoido di parohaon di ramote debata. Alai dung Yesus naik ke sorga. Apalagi ketika Yesus menyatakan asal nau nasida tu lihat portibion. Bahkan di bawah tohon bahwa dia akan menyebarkan sude akasisian natumanang tu dia pe. Maka sanido di bawah tohon pangaramotion ni debata tidak bersifat teritorial. Alai bersifat sude global, universal. Ima ubahen taruli pangaramotion ni debatado kita satu sonarion. Bahkan mangihuton sejarah ni huria. Dung sahat tu manupasogit barita nauli semakin nyata bahwa panarihonon pangaramotion ni Tuhani sampai kepada seluruh dunia ini. Allah sian banua gijang na debata Tuhan Yesus Kristus mangaramoti. Dia melihat kepada seluruh kehidupan dunia. Allah nia mang do tinang dangadong nabuni di jolo ni debata. Dangadong na tertutup bagi mata Allah. Dia semua dapat melihat apa yang ada dalam kehidupan kita. Nah di bagasan arsak ni roha pehita di botoi mana do. Nah di bagasan lungun ni roha do kita di botoi mana do. Bahkan molo naing martahi mardosa kita di botoi di bata dipicak kita. Alanima mang do tinang huria gereja semakin jelas menyatakan gereja adalah tanda daripada pangaramotion ni debata begitu lebar dan luas. Hidup bahen barita nauli nyata melalui tubuh-tubuh Kristus, yaitu melalui gereja, melalui orang-orang percaya. Pangaramotion ni Tuhani. Alani para di roham. Ai pakion ni debataro dirim. Laho mangaramoti aka na porsia na diduru ni ngoluta. Para di dirim. Karena Tuhan akan memberikan berkatnya kepada orang lain melalui dirimu. Maka persiapkanlah. Jala parare dirim molo dipicang de bataho marhite aka dongamu nahumaliang. Karena mereka adalah cara Allah memberikan kerajaannya hawasoonna tusadok portibion. Alamang dotinang dalam dibagasa turpukton
Dinanahicat tu hata Yesus Kristus tu banua gijang longang nasida ai fakta dui. Mungkin kita be marnida mau naik tu gijang amar pesawat titanian. Dung mar pesawat ahano pini kira muna tiki parjulu sehari mar pesawat tamu. Di gijangon ahado pena adong. Kan ini molon taida mungkin berasional kita mungkin apa yang terjadi. Ngalau ahado warna ngedipuka portibion wisata keluar angkasa. Ya. Di dia do Nina. Yang pasti Yesus yang naik ke sorga tidak pernah terjangkau rasionalis manusia. Karena tempatnya itu dan terjangkau, alai terjangkau haporsiaon nijol mado. Dia naik ke sorga, dia naik tu banua gijang, dan dia akan datang seperti dia naik ke sorga itu. Awan itu akan membuka dan dia akan turun di antara orang-orang percaya. Idona taida mangdo tinang naik ibana tuan banua gijang, alai rodo ibana muse. Ketika dia naik itu fakta sejarah. Bahkan arkeologi teologi menemukan fakta tersebut tempatnya di mana. Di daerah mana dia. Tori pabotoh di sodo ibana naik tu banua gijang. Maka amu akamang do tinang na tarhicat ibana songonido harorona muse malani ahado nanaing si parehatta ahado nanaing si patu pautta paimahon Kristus dapat dua lion tu pertibion naing roy bana. Apa yang akan kita persiapkan? Kalau ditanya kapan dia datang? Kalau Yesus mengatakan bahwa dia tidak menyatakan kapan waktunya, daladang rikoti di kita alai kapanpun itu dia akan hadir ke dunia ini. Amu akamang dotinang di hita saluhutna apa yang kita persiapkan? Adong dua hal. Ada yang menjadi penonton. Ada orang yang menjadi terkagum-kagum. Ada yang terkagum-kagum, ada yang menjadi berbagai hal. Mulai di bahasa Batak hidokon gabe panodur. Hanya menatap. Ada yang bersifat pasif, bahkan ada yang bersifat aktif dalam hal sebagai panodur. Menonton di mana? Alai aktif dalam arti gabe mengkritiki, mulana mengkritiki. Dia mungkin Kristus iro. Ay ada parrona, so di perjadina. Sedangkan bar video call pe nuaing at boy tarida ninna. Ay gampang do nuaing pajupang do jolom. Wah sedang mar video call Tuhan ini ninna muse. Kan gitu. Nah karena tidak terbatas dan terbatasi bajolma ninna. Apakah Kristus datang ke dunia ini nanti? Aku pas kebetulan dia hadon no ninna kan. Di Kubang ninna soni. Romai mana nok tongon di si bea-bea ninna. Apeau di Kubang da bui pa Jupang. Boy do mar video call pa Jupang do Tuhan ini ninna. So tung mar video call ninna muse. Adong do muse. Adong do apalagi di tiki zaman ni COVID. Masa be Zoom ninna. Merjum boy do. Mungkinkah Yesus akan melakukan kehadirannya ke dunia dengan sistem Zoom ninna. Udang do nagabe bersifat pasif. Menantikan kedatangan Kristus Yesus. Gudang dodang olo mula-ulaun. Maka di dalam kitab Tesalonika dan Timotius katanya. Banyak orang yang akhirnya tersuladit. Meninggalkan kegiatan-kegiatannya. Hanya menanti-nantikan Kristus dan bersifat pasif. Ya ada masa di era tahun 2000. Di tahun ini 2010 tu toru. Ima di daerah Bandung. Adong sada. Padita madokon jual masudea karteme rona ma Kristus pada tanggal sekian bulan sekian ninna di Balaenda mati kitongoni. Badi papungu matongda pada tanggal tersebut dang marnaro. Ape dang marnaro. Saya di pay baru matong nai daong salah do HP tanggal nausodo ninna. Menak jobang sui. Di pay mamuse
tanggal nasoni nak mulai adong halak mandokon odak tikosbion. Lau may mana ipabuahon mak sasahalak pabuahon. Jadi takut may mana bahwa dia melakukan ajaran sesat. Boy do halak na painodur menunggu-nunggu keadaan Kristus dalam arti mengkritisi atau mungkin menonton atau mungkin banyak hal gabe tertuk-tuk dalam marlauk dosa. Bagaimanakah kita menantikan Kristus datang kedua kali tapi kita tidak berdosa? Dosa ada hal nama harga yang harus kita pergumulkan dalam hidup kita. Karena Tuhan mengatakan dia akan datang kembali seperti ketika dia naik ke sorga. Seperti itu dia datang ke dunia ini. Adakah dia menemukan orang yang menjaga imannya dengan baik? Atau dia menemukan orang yang dalam posisi berdosa? Molosinuku tuhita, Kristus akan datang kedua kali ke dunia ini. Apakah Anda sudah bersiap? Molosinuku kita nuaing, Kristus sebentar lagi akan datang kedua kali. Apakah engkau sudah mengampuni, memaafkan, berdamai dengan orang di sekitarmu? Molo ibai Tuhan ini syaratna molo naing aneng molo merono na padua liot to portion jepaku do hamu mardame da nina. Apa baru muse do tongkan ngaliti rohana saya mangino de daung langsung dia pe adong do hata muse merdomu ditaro narara nina. Kalau di Jakarta ini di mana tanah merah? Kelapa Gading. Tortaboto deh kan? Molo di Sumatera manang di Bonapasogit, di dia tanah narara. Mana ada tahu kita? Di dia sudah tanah di sadanong narara, na coklat na birong di sini. Itu bahasa kekesalan mardomu di tanah narara apa? Tiris muder, itu masuk netong. Bayangkan kalau itu masih dipertahankan orang. Padahal Kristus datang ke dunia ini. Dia tidak mau berjumpa dengan orang yang masih menyimpan rasa kekesalan dan kebencian kepada orang lain sekitarnya. Mau disunukun adiga do Kristus roto portibion. Kita tidak tahu. Adiga do lomoni roham Kristus roto portibion. Kapan yang engkau inginkan Kristus datang kedua kali ke dunia ini? Tabai mojo molo binain membinagi aka angket manang surat-surat songoni ragudang do aka padokan. Jolo panet jo nisan ala singir husikian nina. Di boto hamu do singir tehe. Di mas apakah orang muda tahu bahasa singir itu? Kalau singir itu, kalau umpamanya itu piutang lah istilahnya. Bukan utang, piutang. Nah, karena itu laba kan gitu. Adiga do ketika Kristus datang kedua kali, saya ingin ketika ya marhasohotam majo aka yanakoku nina. HP jolman waeng nggak melakukan perubahan mindset tentang bagaimana hidup. Arong no mandokon tahu mbah. Aina jolo do ditik molo hamo akan netue-tue nga molo lewat umur 25 tahun nang be ngatar lebih enak. Marumur saya dia mana mato tiki hamu aise mai so martudu mojo namar hasohota ni mana marumur 10 7 tahun. Dan ngolong mangaku ate ale di bagasar rohana mah. Ale adong dopekan umur 17 tahun menikah waktu itu karena tradisi dan budaya yang mengatakan apa yang harus ditunggu lagi Nina. Molo sonari berubah do cara berpikir orang. Ditambah lagi aka tren-tren bahkan ungkapan-ungkapan kegiatan-kegiatan suasana-suasana di Jolma. Sudahlah gau dang be marhasohotani nagabi fokus tetapi bagaimana mengaktualisasikan diri Nina. Berkarir Nina. Sampai adong ada negara dibiayain mau adong naing marhasohotan. Dibiayain dia. Pestanya dibiayain. Dung marhasohotan sinukum matu sadak na tua-tua ngapi ga pohopum amang toy mamang akan naposon waing nina.
berprogram donasi da nina. Dungi sonari molo di penelitian najolo salah satu hasil penelitian najolo ninna bahwa filosofi ni ala Batak marana sadia marboro sadia atong sadia masudena pungu. Torop do kan? Dapatanna jumlah statistik orang Batak dulu itu banyak. Sonari jumlah statistiknya ala Batak sadia. Moru. Ala nuaing rata-rata anak orang Batak itu 3. Nah itu rido kamu 2. Adong dosada. Ale sonari adong do naso memprogramkan tang pola hita mareanakon nina adong. Apa di sada negara juga sekarang mereka juga memberikan biaya agar mereka memiliki ala kekurangan penduduk. Wingat do amang do tinang sebuah negara tetangga kita lima apalah paribaku dia orang Medan menjadi warga negara Malaysia. Najolo nina butuh 2 warga negara di Malaysia ini. Sampai ditawar do olo do hogabi warga negara Malaysia nina. Dibiayai do. Dilehon, rade. Sonari dang be nggak dibatasi nasida. Adong do malah tadokon, kapankah yang engkau inginkan Kristus datang kedua kali ke dunia ini? Adong madokon jolo, adong coba gasu nina. Apalagi program pemerintah adong nuaing program rumah ini nina. Jolo adong coba gasu nina. Dung adong bagas na. Inganan udung na. Apa mandi dokon? Peti coba. Jolo adong majuan non kulkas di jauh kon nina. Dung songoning adong be kulkas. Ahadope. Sudah do kurang, saya kurang. Alai halak namai mahon Kristus padua halio tu pertibion adalah orang yang akan mempersiapkan imannya. Itu yang ditunggu oleh Tuhan. Adong donang mangaradi haporsion nabe. Alani asana mangaradi dia akan menjadi saksi, akan menjadi panidang ni Kristus Yesus. Dia yang akan melaksanakan, menyampaikan berita tentang Yesus. Dia yang mewujud nyatakan, patuduhon, ngolu haporsionna. Ido na di halomoon, ni Tuhani, molorotu pertibioni mana padua lion. Ido na naing Jepang na, jala ido na naing buonon na muse. Tu banua gijang, tu harajaon na manoktongi. Itu yang diinginkan Tuhan ketika dia datang kedua kali ke dunia ini. Wah mang do tinang, ngamang rade hamu di haporsiom muna, Kristus datang kedua kali ke dunia ini. Ungato, hidup bayi nauro tu garijon na, bagus. Mulai mantap. Molo di hata Medan madokon, ini yang awak suka paten kali nina kan. Cok kalian lihatlah nina, jemaat di HKBP Rawamangun mangaradi diri nina. Menantikan kedatangan Kristus, marhite mengaktualisasikan haporsionna. Paten kali lah ninat soni kan. Alani amang do tinang sebagai orang yang menyaksikan dia tidak akan pasif. Dia akan menghasilkan buah-buah iman. Dia akan selalu akan menyampaikan tentang apa yang dia imaninya dari Kristus Yesus. Alanima amang do tinang pos rohata, aidang paluason ni Tuhani hita, dang margogo, tak paluason ni Tuhani hita, dang marsahala, tak paluason ni Tuhani hita, dang dibagasan kekuatan do hasikopan. Ido marhite turpukon dibaga-bagahod do taringo tu toddi porbadia. Asa rade hita, asa mangarade hita. Asa moloro Kristus padua halion dang Jepang nahita di bagasan nalipe
Dang Jepang na hita naso di bagasan pangareyo diri alai toktong di bagasan pangareyo diri alani paloas toddi mangula di bagasan ngoluta ai ido na paradeho kita manomo-nomo haroro ni Kristus padualion alani mua kamang do tinang taringo tu haroni Kristus Yesus tak persoalan umuri tak persoalan molo tadokon, molo hamuaka hita kanaposo, bereka muda. Ini fenomena, tapi mari kita lihat. Kalau boleh, mulai sekarang kita mempersiapkan diri seperti model para natua-tuata, lansia, natua-tuata orang tua kita ini semuanya. Molo di punguan lansia, do punguan perkepen, punguan Ina Naomi, Ina Kamis juga sudah banyak yang tua. Mereka kalau berdiskusi, wah begitu dekat kali dengan Tuhan itu. Itu yang selalu aktif membahas tentang keimanannya. Wahita, para orang-orang muda. Atau nanti aja dulu, khusus untuk mengakhiri diri hanya kepada orang-orang tua usia 60 ke atas dulu. Tidak, semua usia ketika Kristus datang kedua kali, dia ingin melihat setiap seluruh dari segi usia manapun, mempersiapkan diri karena roh Allah ada pada dirinya. Alanima dihita salut na hamua kamang dotinang bahwa Kristus yang datang kedua kali ke dunia ini tarhicak do ibana tubano gijang jala roh ibana muse bahwa dia 40 tahun madokoni bisa dipercaya dan memang dia telah mewujudkan sejarahnya. Banyak pekerjaannya yang telah terwujud, banyak pekerjaannya yang telah berbuah dan tidak ada satupun apa yang dijanjikan, apa yang diungkapkannya terabaikan, terlupakan. Semuanya terwujud nyata. Kalau dia mengatakan akan datang kedua kali ke dunia ini, maka dia juga akan datang. Parade roham. Amin. Martangnya kita. Mulai tema Tuhan, hopa sahat rohanami to dopamu. Di hari napinar beademon, di pesta hari hana naik ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Di paingoto hami Tuhan, asarade hami muse. Paimahon Kristus padu halio tu pertibion. Nunga naik ibana tu banua gijang. Gabe parhitian nami di bana. Lam tugu Tuhan, ibana do perhitian nami. Hidup bain postor rohanami, dinamartangia kami dinamangido tuho. Adong do Tuhan nami, Tuhan Yesus Kristus. Napa tuluson, napa botohoni tuho Tuhan. Bahkan dinamangido kami, marhite todim, diajari kami, marpangidua tuho Tuhan. Moliati dioli Tuhan, di ramoti todimido kami, di dongani todimido kami. Lahom mangulahon nasa lomone roham. Paso-paso mahami Tuhan. Asa satia kami mangihutoko rodi saliling dililingna. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangnya kami Tuho. Amin. Tapasahak mapeliata laos marid di mahita. Oh,
Kita ulangi ayat sada, Congjong Maita. Sungguh Tuhan inani jolomo, potong diri di mataku, Tuhan mati kutulong kino, potong diri di mataku, tatangnya koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhu selehon-lehon na denggan, do na solibasa na mauliutus. Pasahat nami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho, sa jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa ho parhasyang kami pilihanon, pati bulhon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam utada kami godang ni silehon-lehon mito kami, asalam girgir kami madok mauleati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu Banua Gijang, nahudul di siamun ni debata, asangapon dohot hamuliau madiho rodi saliling ni lelengna. Namarlas ni ruha do kami nuaing dohot ala naung monako, jala di pabangkit debata ho gabi raja di atas ni saluhut. Halongangat do sude dalammu, ai di patutoru ho dirim, tutoru ni saluhut. Alai gabe tumibo ho sian sasude jala maruli keluar, asal lopit saluhut ulu ni tot laho marsoba tuho jala ganup pamangan marhato poton hodo Tuhan. Moleate marohanami tuho ala naung diukapo dalat tu Banua Gijang, gabe situa ni malipo na mangodion hami tu debata. Sai pasu-pasu mahuriam, na maringana dope di hasianganon, paima marpungu hami tu labungmu, sai pasaut mabaga-bagam tu akasuruammu, lehot tu nasida sahala dohot hagogoon sian Banua Gijang, asa marmulia guarmu di portibion, saya jari maka partohonan di huriam, asa hobar tulomani roham aka aturan, pamicangon, doho panugun-ugun na niaturhon nasida di huriam.
Sai gom-gomi jala paretaima saluhut huriam di sadok portibion. Asalam rarat gom jala monang huriami. Lehon hapistaran sian Banua Gijang tuaka iduk nami. Tuaka padita guru Bibel Pro diakones situa dohot evangelis. Asalam maraturan huriam di tanoon. Sai pajongjong harajaumu di bagasan rohanami. Asa marhiras ni rohami mangului dohot mangihut toko. Pahot marohanami tuho asa huati dako kami mangolu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Sai paian ma hatam do dame ni huriam. Asa huingot kami dada hasyanganon inganan nami alai di Banua Gijang di Labung Mido. Sai ramoti mana manggom-gomi hami dohot suruan na pinabangkitna. Lehot tunasida hapistara sia Banua Gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangului paretam. Pasu-pasu masaluhu parpungon ni ala Kristen. Sai homa dongan nasida cupa marpungu di gereja di parsikolaan nang di bagas nabe. Sai lang lokaing sian hami dosa do sude na pasoratok kami di hasyanganon. Asalam malungu kami paimahon harorom mangalap kami tulabungmu tulabung niamai. Amen. Alea manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magwarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saut malomani roham di Banua Tongoon songon na di Banua Gijang. Lehon matu kami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togyo tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sondakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasar homa damena tutodim.